we can be in dilemma. Donc quand nous ne comprenons vraiment pas les pensées de notre Seigneur, nous pouvons être dans un dilemme. 우리가 하나님의 자녀이긴 하지만 여전히 우리는 하나님의 생각과 충돌하고 있습니다. Although we are children of God, but our thoughts are in conflict with His. Malgré que nous sommes des enfants de Dieu, des fois nos pensées viennent en conflit avec les pensées de notre Seigneur. 자식을 낳은 부모는 반드시 욕망이 있기 마련입니다. Parents have certain expectations toward their children. Donc les parents, ils ont certaines expectations qu'ils ont de leurs enfants. 자기 자식을 좋은 아주 그냥 잘 교육을 잘 시켜서 큰 사람이 되고 싶은 되게 만드는 그런 교육열이 있습니다. They want to give good education to them and good things so that they can become great person. Donc ils veulent leur donner vraiment une bonne éducation et des bonnes choses pour qu'ils soient un bon enfant. 하나님께서 우리를 다루실 때도 바로 그런 것이 있습니다. When God deals with us, He has the same heart. Donc quand le Seigneur veut avoir une relation avec nous, c'est dans ce même voie, dans ce même cœur. 하나님께서 우리를 훈련시켜서 하나님이 원하는 수준으로 올리시고 싶은 생각이 있으십니다. He wants to train us and bring us up to His level. Donc il veut vraiment nous entraîner pour que nous soyons à son niveau. 그것은 하나님의 강력한 의지이기도 합니다. That is His strong will and desire. Donc ça c'est vraiment son désir. 그래서 하나님께서 세상 사람들을 바라보지 말고 너희들은 나의 말씀을 듣고 내가 원하는 수준으로 올라가라고 말씀하십니다. That is why God is saying, do not look at the people of the world, but come up to my level. Donc c'est pour cela que le Seigneur nous dit de ne pas regarder les personnes du monde, mais de venir à son niveau. 너희들은 세상에 살지만 세상 사람이 아니고 나의 자녀이기 때문에 나의 자녀답게 살라고 하나님께서 그렇게 말씀하십니다. Although you live in this world because you're my children, you need to live like my children. Malgré que tu vis dans ce monde, il faut te rappeler que tu es quand même les enfants de Dieu. Donc il faut vivre comme les enfants de Dieu. 하나님께서 하나님의 자녀답게 살라고 하지만 여전히 우리는 그 거부 반응을 보이고 있습니다. God is telling us to live as the children of God, but we still resist Him. Donc Dieu est en train de nous dire il faut vivre comme des enfants de Dieu, mais on le résiste. 그래서 말을 듣지 않는 사람들은 다양한 사건이 만들어집니다. For those people who resist and don't listen to Him, they have to go through many things. Donc pour tous ceux qui le résistent et qui ne suivent pas la volonté de Dieu doivent parcourir plusieurs choses. 어떤 사람은 교통사고를 당해서 하나님을 생각하게 합니다. God lets them go through car accidents to come back to Him. Donc des fois le Seigneur va permettre que tu aies un accident de voiture pour que tu retournes vers le Seigneur. 어떤 사람은 병이 생겨서 하나님을 드디어 찾기 시작합니다. For some people, they come down with an illness and they start looking for God. Pour certaines personnes, il arrive qu'ils aient des maladies. C'est là qu'ils commencent à trouver le Seigneur. 어떤 사람은 가진 물건을 다 가져가기도 하고 그리고 자녀를 먼저 데려가기도 합니다. For some people, their possessions are taken, or sometimes they lose their child. Donc pour certaines personnes, c'est qu'ils doivent perdre des possessions qu'ils ont ou même leurs enfants pour qu'ils se tournent vers le Seigneur. 우리가 하나님의 불순종한 그것 때문에 우리 가정이나 우리 나라는 전쟁 마당이 되기도 합니다. Because of our obedience, our family is torn apart, and our country can be at a war. Donc à cause de notre obéissance, des fois notre famille peut être vraiment tiraillée et aussi notre pays peut aller en guerre à cause de cela. 우리가 하나님께서 잘 모르고 있기 때문에 하나님께서 우리를 고통 속에 집어넣고 차근차근 생각하게 하고 깨닫게 하십니다. Because we do not know the will of God, He lets us go through trials and He makes us learn His way step by step. Donc parce que nous ne connaissons pas la volonté du Seigneur, il nous permet d'aller étape par étape par un chemin. 완전히 밑바닥에 떨어져서 다시 시작하게 하십니다. He makes us just fall to the bottom and start from the bottom. Donc qu'est-ce qu'il arrive qu'on doit chuter jusqu'au bas et ensuite on va remonter. 그래서 우리는 그때 하나님을 찾게 되면서 하나님과 가까이 하게 됩니다. When we're in that kind of situation, we start looking for God and try to search for Him. Donc quand nous sommes dans ces situations, c'est là que nous commençons à chercher vraiment le Seigneur. 이사야서 55장에 그런 말씀이 있습니다. In Isaiah 55, it says. En Ésaïe 55. 너희 목마른 자들아 물로 나오라. Those who are thirsty come to the water fountain. Donc tous ceux qui ont soif viennent à la fontaine pour de l'eau. 돈 없는 자도 내게 나오라. Those people who don't have money come. Tous ceux qui n'ont pas d'argent viennent. 너희는 와서 사막 내가 값없이 돈 없이 포도주와 젖을 사라. Come and buy grape and wine without money.
Et tous ceux, ils viennent, ils n'ont pas d'argent et ils viennent acheter des raisins et du vin. 이사야서 55장 6절에 그런 말씀도 있습니다. 너희는 여호와를 만날 만한 때에 찾으라 그랬습니다. Isaiah 55:6 says, "Seek and find the Lord when you can." Donc, Ésaïe 55, verset 6 dit, cherchez le Seigneur quand tu peux. 가까이 계실 때 그를 부르라고 그랬습니다. Call unto him when he is near. Donc, il faut faire appel à lui quand il est proche de nous. 여호와의 말씀에 내 생각은 너희 생각과 다르다 그랬습니다. He says, "My thoughts are different from your thoughts. Mes pensées sont différentes de tes pensées. 너희 길은 내 길과 다르다 그랬습니다. Your ears are different than mine." Tes oreilles sont différentes de les miens. 이렇게 하나님께서 내 마음과 생각과 내 뜻을 보시고 어떻게 생각하실까 여기에 대해서 우리는 생각해야 됩니다. We need to examine and consider what would God think when He sees our thoughts, our heart. Donc nous devons considérer et examiner qu'est-ce que le Seigneur va penser quand il regarde nos pensées ou notre cœur. 사람과 사람 사이에도 서로 차이가 있습니다. Everybody is unique. We're different from one another. Donc chaque personne est unique et on est différents l'un de l'autre. 하나님과 우리와도 큰 생각하시는 차이가 다릅니다. There's a big difference between how God thinks and how we think. Donc il y a une très grande différence par laquelle comment nous on pense et la façon que le Seigneur pense. 내 중심에서 사건이 일어날 때 이 사건에서 내가 어떻게 생각하느냐 이런 관점의 차이가 있습니다. And when things happen around us, everybody has a different perspective. How everybody interprets it differently. Donc quand il y a quelque chose qui se passe autour de nous, chaque personne a une conception, une interprétation très différente de la même situation. 그래서 이사야서 55장 6절 7절에 무슨 일이 생길 만할 때 그 일이 생겼을 때 하나님 앞에 반드시 나오라고 그랬습니다. So that's why in Isaiah 55:6 it says, "Come to him when all these things happen around you." Donc en Ésaïe 55 verset 6, c'est pour cela que le Seigneur dit que quand toutes ces choses t'arrivent, il faut venir vers le Seigneur. 어떤 일을 당해도 하나님께 나오면 하나님이 크게 널리 용서해 주신다 그랬습니다. Whatever situation you're in, if you just come to the Lord, He will forgive you. Donc peu importe la situation par laquelle tu passes, il faut simplement venir vers le Seigneur et il va te pardonner. 이것을 타이밍이라고 그렇게 이야기를 합니다. And it's called timing. Et cela c'est vraiment le temps de Dieu. 지금 내가 돌아와야 될 때, 기도해야 될 때, 하나님을 만날 때가 있습니다. There's a time we need to call out to Him, time to come back to Him. Donc c'est vraiment un temps que tu dois crier vers le Seigneur et un temps que tu dois retourner vers le Seigneur. 저와 여러분들이 하나님의 능력을 받을 최적의 때입니다. And this is the time that we need to receive the power of God. Donc c'est vraiment le temps de recevoir. Maintenant c'est le temps de recevoir la puissance du Seigneur. 하나님께서 저와 여러분이 기도하는 것을 보시고 하나님께서는 타이밍을 맞추십니다. When the Lord sees us pray and He adjusts His timing for us. Donc quand le Seigneur nous voit en train de prier, c'est là qu'il peut faire des ajustements avec le temps, son temps pour nous. 어제 말씀 중에 우리는 무언가 하나를 간증하기 위해서 존재한다 그랬습니다. Yesterday I have shared with you that we exist to express one thing. Donc hier je vous ai parlé que la seule raison pour laquelle nous sommes en existence c'est pour une seule chose. 스티반 집사는 자기가 돌에 맞아서 죽는 그 순교를 표현하기 위해서 지금까지 살았습니다. Stephen, he lived to express to be a martyr and to be stoned to death. Donc Étienne a vécu une vie vraiment d'être un martyr et il a été lapidé jusqu'à sa mort. 아담의 아들 아벨은 하나님께 예배드리는 예배드리는 것을 재현하기 위해서 살았던 사람입니다. Abel, he lived to give sacrifice to the Lord. Donc Abel a vécu une vie pour donner des sacrifices vers le Seigneur. 모세는 출애굽 사건을 막기 위해서 지금까지 살았습니다. And Moses, he lived to take the people of Israel out of Egypt. Donc Moïse a vécu une vie où il devait enlever le peuple d'Israël en Égypte. 여호수아는 가나안 정복을 위해서 존재하는 것입니다. Joshua lived to conquer Canaan. Joshua a vécu une vie où il devait conquérir Canaan. 저와 여러분들은 반드시 불신자든 아니든 간에 반드시 누구에게 영향력을 끼쳐야 됩니다. We as Christians, we need to impact others. Donc nous comme des chrétiens, nous devons avoir un impact sur les autres personnes. 이스라엘 백성들은 길들이지 않은 야생마와 같았습니다. The Israelites were like wild animals that were not trained. Donc les Israélites étaient comme des animaux sauvages qui n'étaient pas entraînés. 저와 여러분들도 그런 기질이 굉장히 많습니다. And we have the similar characteristic as them.
Et nous avons des caractères, un caractère ou des traits qui sont similaires que les Israélites. 하나님께서 우리를 쓰시려고 하는데 우리는 핑계가 많이 되고 못하겠다고 이렇게 이야기하는 경우가 많습니다. When God wants to use us, we give excuses to Him and we say we cannot. Donc quand le Seigneur veut nous utiliser d'une façon ou d'une autre, on donne toujours des excuses pourquoi on ne peut pas le faire. 오늘 마태복음 3장 9절에서 12절까지 있는 이 말씀은 이 본문의 말씀은 세례 요한에 대한 이야기입니다. And Matthew 3:9-12, as we read, this is about John the Baptist. Donc Matthieu chapitre 3 verset 8, ça parle de Jean le Baptiste. 세례 요한 때문에 이스라엘 유대 땅에 공청회가 열어졌습니다. Because of John the Baptist, there was a big, huge conference held for him. À cause de Jean le Baptiste, il y a eu une très grande conférence qui a eu lieu en son honneur. 세례 요한 때문에 죄를 강력하게 꾸짖고 세례 요한은 광야에서 메뚜기와 섭총을 받으면서 약대 털옷을 입고 하나님의 복음을 전했습니다. John, he wore clothes made of camel's hair, and he had a leather belt around his waist, and he was proclaiming in the desert. Donc vraiment, Jean le Baptiste était quelqu'un qui était en train de prêcher, faire un prédicament dans le désert. 진짜가 오기 전에는 가짜가 진짜 행세를 했습니다. And before the real thing came, what was fake acted as real. Donc même avant que la réalité puisse apparaître, le faux est apparu comme une réalité devant lui. 예루살렘 성전에 유대인들이나 바리새인 그리고 대제사장과 제사장들, 랍비들 이런 사람들은 진짜 행세를 했습니다. In Jerusalem, the rabbis, the Pharisees, and teachers of the law acted as the real thing. Donc à Jérusalem, les pharisiens, les rabbins, eux, ils se tenaient comme si qu'ils étaient des personnes de vraies. 예수님이 나타나자 저들은 가짜라는 것이 금방 드러났습니다. But when Jesus came, it was known that these were fakes. Donc quand Jésus est apparu, quand il est arrivé, là, on a déclaré que c'était des faux. 예수님이 이 땅에 오시자마자 땅에서 소동이 일어났습니다. As soon as Jesus came, there was commotion on earth. Donc dès que Jésus est arrivé, il y a vraiment eu une tribulation sur la terre. 유대 땅 예루살렘에서부터 베들레헴까지 예수님이 탄생한 것 때문에 유대 왕으로 오신 것 때문에 소동이 많이 일어났습니다. Because Jesus came as on earth, there was riots beginning from Jerusalem to Bethlehem. Donc quand Jésus est arrivé sur la terre, comme il y a vraiment eu des conflits de Jérusalem à Bethléem. 예수님께서 가시는 곳곳마다 마귀가 소동을 했습니다. Wherever Jesus went, the demons they acted out. Donc où Jésus passait, c'est là que les démons commençaient à se manifester. 여러분이 어젯밤에 경험한 것처럼 성령의 불이 강력하게 임하면 내 안에 숨어있는 마귀들이 소동을 일어나고 정체가 드러나기 시작합니다. Like you experienced last night, when the power of God enters you, the demonic spirits will manifest and they will have like a riot. Donc comme tu as ressenti hier soir, c'est comme quand tu reçois le feu là qui est à l'intérieur de toi et que ça commence à brûler, c'est là que les démons commencent à se manifester à l'intérieur de toi. 세례 요한이 지금 세례를 주면서 하나님의 말씀을 전하고 있는데 유대인들과 바리새인들이 나타났습니다. As John the Baptist, who was baptizing the Jews and the Pharisees, they showed up. Donc quand Jean le Baptiste était en train de faire le baptême, c'est là que les Juifs et les pharisiens se sont apparus. 아마도 바리새인들은 세례 요한에 대한 소문을 듣고 세례 받으려고 온 것 같습니다. I think the Pharisees, they heard about John the Baptist and they wanted to be baptized by him. Donc les pharisiens ont entendu parler de Jean le Baptiste et ils voulaient se faire baptiser par lui. 바리새인들은 정통 유대인이기 때문에 옷차림을 보면 금방 구분할 수 있습니다. Pharisees were the traditional Jews and you could recognize them by the clothes they're wearing. Donc les pharisiens étaient les juifs traditionnels et tu pouvais les reconnaître par les vêtements qu'ils portaient. 바리새인과 사두개인들이 왔는데 세례 요한이 그 자리에서 그냥 독사의 새끼들아 그러면서 독수를 부으면서 쫓아내 버립니다. Pharisees and Sadducees came to John, and when he saw them, he immediately he cursed them and then called them brood of vipers, and then just cast them out. Donc les pharisiens, quand ils se sont approchés de Jean le Baptiste, c'est là qu'il les a maudits et lui leur ont dit race de vipères.
자, 그러면 왜 세리요한이 그들에게 독사의 새끼랍니다 왜 쫓아냈을까요? Why did John the Baptist call them brood of vipers and just kick them